Sotrecho arong along edon ahem ingnar hemphri tekang. Habi dharam along thengpi thengphrang mate kechomo ave ajok ingnam along kedo ingnar mate maran mareng anta rong si nangpatebok bom tanglo. Lasonsi ward number 21 Borjan constituency kaparlo Sukhanjan adunghet Sotrecho arong amekar Edison Kro ahem ahur pen kevang ejon nampi ingnar patudap mate niphai 6 apor baje 3:30 pen baje 4 malom tong tekangsi hem rit phi tekang. Labangso ahut hem ahemphu atum kekatji aphan bor-isi Modhusu asong pen kat-iklaplo. Laso ahut arnam adak atum pen hem abangphu abangphi atum thangnat kanahok avelang lapen areng ahusu selang. Labangso alamthe arjulongsi Bokajan rong isi pen kesung kephovek abangphu abangphi ahem humri damsi kerap kapachir tekang. Bokajan pen birta pangdakpon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Dahabat aporlo, keben ingnar kevang ta do. Jon pho throk ba do, anke gila masi kevang na kevanglo, neli hem nangketek abang ke, nangpale ke, ejon vet nangpale abang ke, nelitum ta kepran na kejok bor-ilo. Lalu mane pindang pensi ketur ketur si kekat huan lo, nelitum ta kejok bor-ilo. Ini baji 3 ra dhalo the-ang po pang lo. The-ang lo an kehung ta un-e. Pang nar da lasi forest ta ingnar do chinilo. Tame itum ta vang veng chelangle apor mo. La cholom ta than than lo vang, laso kephong vang tame ingnar dam-et aphi si vang rong titi alo he lam nge. Puna ingnar do pu atum ta chinilo lo aphrang phrang ta. Tame atum ta chevang veve ason he. Lasi nelitum aphan jo hem ta phalang nulap lo si council pen pini son ba kerap long asonte mesen choningri lo plang ne. Neli men Edison Kro. Dak arong ke Sotrecho lo. Pada pada aphrang nelitum aphan information nangpilo he. Je tove ajo habit ingnar. Tove ajo kalo, pada pada ba baji 3 ra chitim malom. Habit ingnar ejon vang ama dak Sotrecho edon amekar ahem vang phalang arpong vungkang vang. Ke la hormu hem arlo, hormu ta penang an hijik kang pu ajoine si nelitum nanghumrilo. Nanghumri pen thek-ik longlo, je ingnar lapu vang hem nangketek abang ejon si vang chot pu. Ke ari atum abang ke la thak atovar pen dam-iklap pu. Lapu dambom thu church ihum do church abang ta sapo arpong abang vungkang-ik rai. Ya lo. Te laso havar along apply apply laso lakan ya si. Pu laso pathang nangtum ke tene state ke NGO do. Oh, nelitum abang ke la elephant deputation squad selam-iklo je nelitum jongsi menmen ilitum thekthip lote haladak rong asor atum pen isi protection aphan kiba bom som lason torch light hai hai ta kipi do, lasi penang an ke sonsi ronlo ingnar prone area an ke ingnar ke rang verver aju abang ke. Si nelitum ledun thekthe an ke halatum si control tol. Along abang, along pen along pudundedet tik ta dodo he. Chinidun-ikdet ta dodo. Lasi un an ke la awareness abang ta pibomlo. Anke non nelitum ahin pen WWF atum pen ta lapu chingki chingvailo non rat pen chingvai pado-ikji kopi pisi keklemkle kemeji ma, ingnar pen kosonsi chepajok-ikji ma, lahai alam ta chethan chimumpo pusi nelitum ahin pen isi mesen arni thik pon-ikpo pusi kibai-iklo. Te pini la keso, mane la kephovek atum aphan atum pen nangtum pen ya kerap. Oh, nelitum ahin pen non amat ke la tatkalin sahajjo pupu, immediate fund pupu hedi. Laso aphan sapo 1000 vet tame amekar aphan abang pikang-ikpo.